Cynnal eich cofrestriad. Mae'r fideo hwn yn rhoi'r holl wybodaeth sydd ei hangen arnoch i gynnal eich cofrestriad, gan esbonio sut i ddefnyddio ar-lein i reoli eich cyfrif. Adran fy nghofrestriad ar-lein yw'r lle i chi fynd i reoli popeth sy'n ymwneud â'ch cofrestriad. Gallwch ddefnyddio'r ddewislen i liwio'n gyflym i bethau penodol a gallai fod angen i chi ei gwneud, neu gallwch glicio ar fy nghofrestriad i weld eich manylion cofrestru. Yma, fe welwch eich rhif cofrestru a manylion eich cofrestriad, gan gynnwys eich dyddiad adnewyddu. Pan ddawn amser adnewyddu eich cofrestriad, gallwch wneud hyn gan ddefnyddio'r botwm adnewyddu. Os nad ydych bellach yn gweithio mewn rôl sy'n gofyn am gofrestriad, gallwch wneud cais i gael eich tynnu oddi ar y gofrestr gan ddefnyddio'r botwm cais am diddymiad. Gallwch ychwanegu at eich cofnod unrhyw bryd. Dewiswch yr opsiwn o'r ddewislen fy nghofrestriad. Bydd hyn yn mynd â chi i'r dudalen sydd â gwybodaeth am y gofyniad a sut i ychwanegu Gallwch glicio ar y ddolen i gael rhagor o wybodaeth am sut i fodloni eich gofyniad Sgroliwch i lawr y dudalen i weld eich cofnod Dyma lle gallwch chi ychwanegu gan ddefnyddio'r botwm addangosur. Gallwch hefyd allforio eich cofnod os oes angen, gan ddefnyddio'r botwm ar y dde. I ychwanegu cliciwch ar y botwm Ychwanegu Dewiswch y math o'r gwymplen ac ychwanegwch fanylion eich gweithgaredd hyfforddi neu ddysgu. Mae llawer o ffyrdd y gallwch barhau i ddysgu a datblygu fel gweithiwr gofal cymdeithasol proffesiynol, a gall llawer o bethau gyfrif fel Mae gennym fwy o wybodaeth am yr hyn sy'n cyfrif fel ar ein gwefan. Nesaf, dywedwch wrth ddim yn gryno sut mae'r gweithgaredd hwn wedi cyfrannu at eich datblygiad ac wedi helpu i lywio eich ymarfer. Bydd gwahanol weithgareddau yn dysgu pethau gwahanol i chi, ac mae'n bwysig myfyrio ar sut mae eich gweithgareddau dysgu wedi eich helpu i ddatblygu eich sgiliau fel gweithiwr gofal proffesiynol. Nesaf, bydd angen i chi ddweud wrthym pryd y cwblhawyd yr hyfforddiant hwn. Os cwblhawyd eich hyfforddiant mewn un diwrnod, bydd y dyddiad O a'r dyddiad I yr un peth. Rhaid iddo fod o fewn eich cyfnod cofrestru presennol. Yn olaf, mae angen i chi ddweud wrthym faint o oriau a gymerwyd i gwblhau'r hyfforddiant. Mae'r maes hwn yn derbyn rhifau yn unig. Unwaith y byddwch wedi gorffen, cliciwch ar y botwm Arbed i ychwanegu'r cofnod hwn at eich cofnod Fe welwch fanylion eich ffïoedd cofrestru trwy ddewis yr opsiwn Ffïoedd a thaliadau yn y ddewislen fy nghofrestriad. Yma, gallwch weld unrhyw ffïoedd sy'n ddyledus, talu eich ffïoedd, yn ogystal â gofyn am dderbynebau ar gyfer unrhyw ffïoedd a dalwyd. I dalu ffi, cliciwch ar y botwm Talu nawr a ddangosur. Bydd hyn yn mynd â chi i'r dudalen dalu, lle gallwch naill ai sefydlu derbyd uniongyrchol neu dalu gyda cherdyn credyd neu ddebyd. Sefydlu debyd uniongyrchol yw'r ffordd hawsaf o sicrhau bod eich ffïoedd yn cael eu talu ar amser bob amser. Os ydych wedi newid eich cyflogaeth, mae angen i chi ddweud wrthym. Dewiswch yr opsiwn Fy nghyflogaeth o'r ddewislen Fy nghofrestriad i fynd â chi i'r dudalen cyflogaeth. Sylwch, os ydych yn newid i rôl sy'n gofyn am gofrestriad gwahanol, bydd angen i chi hefyd gyflwyno ffurflen newid mewn cofrestriad. Gellir gwneud hyn drwy'r tab Fy hysbysiadau. Yma, fe welwch eich cofnod cyflogaeth gyfredol. Os oes gennych chi fwy nag un cyflogwr, mae angen i chi ychwanegu manylion eich cyflogaeth newydd. I wneud hyn, cliciwch ar y botwm Ychwanegu manylion cyflogaeth newydd ar y dudalen. Ychwanegwch fanylion eich rôl newydd yn yr adrannau gofynol, gan gynnwys pryd y gwneithoch ddechrau rôl hon ac os mae dyma'ch prif gyflogaeth. I ddewis eich cyfeiriad gwaith, dechreuwch deipio enw eich cyflogwr neu god post cyfeiriad gwaith yn y blwch a dewiswch y cyfeiriad cywir o'r gwymplen. Yna, bydd angen i chi ddewis ymhal leoliad rydych chi'n gweithio a gyda phwy. Cliciwch ar Arbed a chai i ychwanegu'r gyflogaeth hon. Sylwch, mae'n bwysig eich bod yn dweud wrthym pan fyddwch yn gorffen mewn rôl. Os oes unrhyw rai o'ch cofnodion cyflogaeth eraill wedi dod i ben, gwnewch yn siŵr eich bod yn diweddaru hyn ar eich cyfrif. Bydd eich cyflogaeth newydd nawr yn ymddangos yn eich rhestr gyfredol. I ddod â hen gyflogaeth i ben, cliciwch y saeth a dewiswch y botwm perthnasol.
Bydd angen i chi ddweud wrthym y dyddiad y gadawoch a dewis y rheswm dros adael o'r gwymplen. Cliciwch ar bedachau i ddychwelyd i'r dudalen cyflogaeth, lle na fydd y gyflogaeth a ddaeth i ben bellach yn ymddangos yn eich rhestr gyfredol. Cofiwch ddewis prif swydd newydd os ydych yn dod â hen swydd i ben. Mae angen i chi ddweud wrthym am unrhyw newidiadau eich statws gydag unrhyw gyrff rheoleiddio eraill. Dewiswch corff rheoleiddio o'r ddewislen fy nghofrestriad i fynd i'r dudalen. Defnyddiwch y dudalen hon i roi gwybod i ni am unrhyw newidiadau. Os oes angen i chi wneud datganiad, cliciwch ar yr opsiwn Gwneud datganiad yn y ddewislen fy nghofrestriad. Yma, mae angen i chi ddweud wrthym am unrhyw faterion sy'n ymwneud â'ch statws iechyd, disgyblaeth neu drosedd. Mae'n ofyniad ar eich cofrestriad i wneud hynny. Dewiswch y math o ddatganiad y mae angen i chi ei wneud, a llenwch y manylion ar y ffurflen gyda chymaint o wybodaeth â phosibl. Mae angen i chi ddweud wrthym am unrhyw newidiadau eich manylion personol. I wneud hyn, sgroliwch dros eich enw ar ochr dde'r faner, a dewiswch pa fanylion y mae angen i chi ei diweddaru. Gallwch wneud unrhyw newidiadau i'ch cyfeiriad cartref a'ch enw yma. Os oes angen i chi ddiweddaru eich cyfeiriad e-bost, cysylltwch â ni yn uniongyrchol a gallwn helpu. Sylwer, ar gyfer newid enw, bydd angen tystiolaeth wedi gwirio'r newid arnom. Gallwch uwchlwytho unrhyw ddogfennau yma. Yn yr adran tanysgrifiadau, gallwch reoli sut rydym yn cysylltu â chi. Os oes gennych ddiddordeb mewn derbyn gwybodaeth am unrhyw un o'r pynciau a ddangosir, gallwch ddewis y rhai yr ydych eu heisiau a chewch eich cynnwys ar ein rhestrau postio ar gyfer yr eitemau hynny.